alem ulama ókkol asó, onora jihador sombonde zodi, onora zodi híyan zodi beci boyan zodi gorí dile fuain zaibo goi, modorasa bondo ói zaibo, en mone gorór falla. Te yián zedún hás gorí fuain ókkol, modorasar fuain ókkol añáráre niribade hoódde ki, añára zaibolla toiyar, fottí modorasar fuain de, hoicca hoicca juan juan fuain ziín asé zaibolla toiyar, kintu ki tará ustad ókkole ki no hoódde ki, yián zaile cóhid óibo, yián jihad foros óiye, jihad wajib óiye, añáráttu zaibolla tuáñráre ezazot diya zar, en honó uggúa aleme no hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecor rifuzi kemor mazé Rohingya koum en mozat ká fori giyé goi, Arkanor mazé hátiyar dóitto ká no zar. Buijjó né, yaba be erika gorér, yar baade moloi ókkol zin niki asé, asé din bodin modorasa bec ká kuler. Buijjó né, ar keéngorí soledde Bangladecor hal asé Rohingya koumor. Hár uggúa Rohingyar koumor hañsé aññí request gorír, zedún faro edún zor fore fán share goríba ibáre video re. Ar buijjó né, hal asé inore fura Rohingya koumor muúntu ano. Buijjó né, Bangladecor mazé Rohingya koumor hákikot ki soledde, Rohingyar moloi ókkole ki gorédde, yaba biyari ókkole ki gorédde, awam pablik ókkolor nozoriya hondilla ói giyé goi de ehón. Ín fúno onora hás gorí ore bái enol. Toi añár hañsé añctho doccó bái inde kilíkkan diyé hawsap, e video kilíkkan banaiyóre hár uggúa Rohingya koumor hañsé foóñsaiyon hoiyóre. Buijjó né, aññí onorár hañsé foóñsair, onora ar zonor hañsé foóñsaiba hámaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Gurub sáti gurub bála asó, acá gorí inshallah bála asó, alhamdulillah, jazakumullah khair. Ekkán record boitó sair, onora yiánor zodi zetará video banai, tará record bair gorí dile fariba, osubida nai, mani ezazot asé. Ki hoitó sair hoilé, añárar hás gorí kempor mazé ekkán dase beci obosta háraf de dahá zadde, ki hoilé, ek lombor mazé ze alem ulama ókkolottu maf sair, onora dase bezar no óiyo. Hás gorí onorar ekkán hosúri dekí de, ki hoilé, zedún niki dana bebesa asé, ín onora goittó ezazot de fán ói zargoi, honó doódde no. Kintu kiyólla hoilé, zedún onora jolta gorór, joltar mazé thiañ foicá tulór, fottóm cúrur mazé taráre sura buli hoi, tará fottóm cúru zedún WY bese, hínore tuáñra dawot do. Hínottú thiañ tulíre uggúa muc fo, yake goru fo. Hín loi fore tuáñra jolta goró. Ar zedún thiañ sanda goré, ítara tuáñrattú liste táke fottí bollokor mazé, dana biyari ókkolore tuáñra iín córiyote jaiz hén hoó fán ói giyé goi, kiyólla tará thiañ dile 5,000, 10,000, 20,000, 15,000 thiañ de. Tóile hí nozoriya hítara buzé de ki añárar gún jaiz. Noóile madrasar mazé lor kiyá, moloi ókkole sanda goitté óile añárar eçe kiyólla aiyé. Fottóm cúrur mazé nam hín táke, oinno maincé dile 200, 100, 500 thiañ de, ítara dile 5,000, 10,000 thiañ de. Hétolla meherbani gorí ore, onora ziín niki madrasar mazé sanda gorór, onora hás gorí WY re onora dase jaiz diye fán ói giyé goi. WY onora besi bolla ezazot diye fán ói giyé goi. Ziyáne córiyote jaiz hén hoó fán ói giyé goi. Kiyólla zedún eçe kempor mazé madrasa soler, en uggúa moloi hoi no faribo, WY thiañ loiyóre madrasar mazé no gola de hén uggúa moloi hoi no faribo. Hás gorí hínor hárami, hínor zoriya moloi ókkol zehén mori zargoi. Ar héçe fuain dóre ziín fonná farar, fuain ókkolore zodi mottabor mazé hána házar de óile, iíno mori zargoi. Héçe uggúa alem óile añára mosjidor mazé hoiyé. E alem hín uçíyore, e háramir geda hín hái fuain híne zodi uçíbo, fuain híne zotuk loi biya goríbo, fuain híne jahal bonibo. Nize bade moloi sáb uggúa nize bade wazor mazé cúk goré boyan di hoiyé. Kintu hoót asé, eçe hás gorí zedún niki kempor mazé góno góno madrasa zedún asé, beggúne thiañ sanda tulédde, bana WY r górot. Ziín niki WY bese, ítara lebar goré, hítara thiañ beidde de, tará héçe aiyóre ki goré, sanda goré. Ar sura mata liyo tarár mata. Tará eçe de asé, ar de asé, kurbainna goru anile, muc anile, 4 lak thiañ, 3 lak thiañ di dhoóñr dhoóñr muc ane. Tóile manúic ókkol WY zoriya, manúic eçe beggún mamela zedún ór, ín beggún WY zoriya ór. Yá ekkán. Ar dui lombor mazé onora zedún mosjid madrasar mazé ziín alem ulama ókkol asó, onora jihador sombonde zodi, onora zodi híyan zodi beci boyan zodi gorí dile fuain zaibo goi, madrasa bondo ói zaibo, en mone gorór falla. Te yián zedún hás gorí fuain ókkol, madrasar fuain ókkol añáráre niribade hoódde ki, añára zaibolla toiyar, fottí madrasar fuain de, hoicca hoicca juan juan fuain ziín asé zaibolla toiyar, kintu ki tará ustad ókkole ki no hoódde ki, yián zaile cóhid óibo, yián jihad foros óiye, jihad wajib óiye, añáráttu zaibolla tuáñráre ezazot diya zar, en honó uggúa aleme no hoór. Te hé hísabe zetará niki mani endilla waz duar mazé thiañ diyóre moloi aníyore zetará in surki mani, ze rul mani ibále waz goró, en hoilé em lain loi goróddi. Zikká icára goré, ikká loi goróddi. Hétolla añáráttu hás gorí, átot fót dóri hoi, onorá alem ulama ókkol, añárár zedún e kemfor mazé, onorá madrasa goitté goitté ebbe fottí bolloke bolloke gorór. Tuáñra din Islam basai faribá de yián añárár dilor mazé no aiyér. Kiyólla hén hoilé, endilla zodi muúntu ar zodi dui ek bosór, tin bosór, sair bosór, tar fore hoilé manúic oddók foijjonto, in manúic mani hondilla zaibo, in Allahu alom zane, yián hoitó no sair. Ehón dehór, onorá madrasa gorór, moloi sáb or fottí madrasa ma fonná forer, moloi híine luwar geran zadi gíri rakíyore iman basai no faribó, ere kemfor mazé ze hálot soler. Kiyólla iman basai no faribó hoilé, madrasat forer de híine madrasat forer, híine biya gorí ódde zoutuk tuwar, ere maiyafuain fotót ódde doriyar mazé beggún morer, murat ferat mori zargói, yakkán. Ar maiyafuain de ere neeliyore, ze maiyafuain de zindilla gorí ódde, giya racon surate za fore, ges surate za fore, falan surate, en gorí gorí añára zindigi ere félai ditam né. Hás gorí yián daitto onorár no né. Alem ulama zedún asé, muháddis mufti ókkol asé, onorá kemfor zindigi gorí gorí tuáñra zindigi félai dibolla acá goró niki? Muúmikán jenerecon gura gura masum bacca ókkol uçíbo de, inor hálot keén óibo yián onorá báfon né? Bana madrasa goríyore fet falibolla, añára ere giya ba beggúne enjoi sori gorí fet falibolla, en hoi dirom ar onorá moloi ókkol sai táke dóile, ar mastor ókkol sai no tákibo né, amam ókkol sai no tákibo né? E hás gorí yián olla buli, hás gorí átot fót dóri hoór, alem ulama ókkol tuáñra Kuran hádisore cúndor gorí e hotá buzóiya. Ki madrasa foraiyore, ere engorí, toboligor jamat gorí gorí, engorí zodi añára sibi dóri boi tákile, ere muúmikká iman añára kengorí basai faijjum. Ere muúntu uçédde nosol inore añára fit gorí beggún imandar boni zaiboi. Ki yián bála buzor, naki añára decót zaibolla, decót zaibolla fikir goródde yián bála buzor, onorá yián buzíso. Ehón age toboligor jamator mazé beci cúndor añára Bormar mazé dekí de, uggúa maincé thiañ dile ibá kiyór thiañ, manúic ibá ki ham gorí yián sa. Ehón fottí bollokor mazé jamat ola zaile bad de de harot. Ó de dabori asé, ítar mazé rata kura dibo, ba de de asé, ítar mazé barani, bad de noile rata kura dile, noile ítar mazé báttun foóñsai di. Tóile ere tin din aiyók, sillar jamat aiyók, dibo de dana biyari de de. Ar zodi musturasor jamat hodún asé, fañs din na, tin din na, maiyafuain loi morotfuain loi aiyé, gór gór barane, aijja ítarát, hailla ítarát, de de hare foila sátor mazé ítarát. Zibá dana biyari asé, etarát. Te dana biyari ítarar mazé thiañ un diyóre háile ítara báttun ítara ki zehán non ki mori zargói, ki zeñta ór, onorá báfiso. Ere aññí ziyén hoór ín fottí bolloke bolloke asé, fottí bolloke manúic íbaye tin zilla háre jubba gaa diye híbar fuaye danar bebsá goré. Íba mosjidor mazé uçí dhoóñr dhoóñr matibo, boyan dibo. Tóile endilla hálot ziyén soler, muúmikká añárar hálot hondilla óibo, ki bana madrasa forai foraiyóre, baade hítarattú thiañ loi, dabulibar thiañ loi loi, añára madrasa solaiyum. Tóile naki muúmikká añárar decór mazé zaiyóre nizor hammún nize goríyóre decót zaibolla, nizor muúmikká nosol aibó de, añárar nosol ziín edún aibó, e nosollún ki basaiyóre, iman basaiyóre jonnotor torof foóñsibó, yián behétor óibo, onorá báfiso, yián mor torfóttu házar házar, onoráttu maf somor, kintu mor torfé hoóde hotá no, kintu mui uggúa amam manúic hísabe hotá un hoómodde yián hotá hóraf ór, kintu dile bordac no aiyé de, sóge dekí bordac no aiyé de, tálla, anuwala ummot zedún aibó, muúmikká zeto, to añára kemfor mazé zodi intu muúntu ar 4 bosór ók, 3 bosór ók, 2 bosór táke de óile, mane beci manúic ki ói zaibo, jahaliyot boni zargói de, kiyólla hoilé intu hodún manúic de asé doriyat mori zargói, ar hodún fai hoçé zargói, Amerika zargói, kessú Kanada zargói, kessú Australia zargói, kessú moulovi ókkol zargói héçe bútore. Te héçe ki dekké héen hoilé, hítara nosol muúntu aibó de ín hondilla óibo, ki iman loi tái faribó, ki no faribó. Tóile eçé hodún uikká uikká zargói de ín. Te muúntu uçédde gura gura fottí bosóror mazé 32,000 fuain ódde. Ínor hálot hondilla óibo. E kemfor mazé hono homan uggúa maiyafuattú dhaktahana no óile fuain ói no fare héen hoódde. Tóile dhaktahana zaibo fore thík, giya de asé, dhaktahana sára de asé, hono kessú gorí no fare, noóile fuain no tulé no fare. E hálotor mazé enjur ham óilde hámaka hono surotore maiyafuainnún beforda ón. Neelon to muúmikká nosol aibó de nosol duún. Hondilla óibo onorá báfiso né. Añára madrasa jamat ola zodi siyolor gira di na luwar gira diyóre geran zadi zodi rakí dile mane iman basai faribó né so. Mogor kintu sairáttu oindóri aiyé goi, añára ódode uán loi boi táki. Hás gorí yián olla onorá golti óile maf gorí diyo, hotá hóraf ór, kintu añára muúntu aññí ze buzá buijjí, muúntu zodi eilla 2-3 bosór táke de óile kemfor mazé muúntu Allahu alam, Allah zane, morile iman loi moron asé, añáráttu beci bar asé. Kiyólla, añára nizor decót accílam, decór mazé age jamaat, jamaat ola zaile, mani manúic íbaré saito óibo, ki ham goré, ki goré, ki no goré, manúic íba sai baade, aldol goré de manúic óile íba kural óileyo cúni háito de. Yá bola héndilla no bari. Jamaat ola yó dilla, modorasar moulovi yó dilla. Ede beggún hono keñsa hono bat nai. Hé hísafe añárattú e hotágunore beci beci gurutto don sa. Zodi ke bái endilla gurufor mazé asé de óile hono video banai fare de óile record yián video banai ore record tán bair gori di fariba. Hono osubida nai, yiánor torfé ezazot asé. Toi beci hotá hoi félai. Te golti óile maf gori diyo, kilif lamba gori ekkán di, bec no di. Tóile hás gori, ere hás gori zedún añárar bollok asé kempot, 33 kán kempor beggúnor bútore, fottí kánor mazé bezal, itara WY yián zodi bondo óito, añárar bout foijjonto imanor bútore gi óito. Kiyólla hoilé moulovi ókkole de asé, tiañ ziín der, hín zedún der, hédun taráre dawot de de, aró cúndor gorí dawot de, tore tará fottí górot tará za de dekí de, hána hábaile tará hába, ze honó kessú goille tará gore, hín loi tará buzé de ki, añára tiañ zaiz, córiyote zaiz, noóile moulovi ókkol lor kiya, lor kiya hotá yián añára nize bade hoito, hoile uddú hotá yián de añára tiañ zaiz noóile, hín lor kiya itará. Tóile sañda goitte óile foila fottóm tarár gún. Te ei hísabe tolla buli hoite soidde, añárar hoite e hotá añára beci beci añárattú golti, onora beyadobi óile maf gori diyo. Hotá lamba óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.